Bon, les nou swet labienveni tou bann kamarad zournalis pou nou konferans de pres azordi, kot mo pou abord esansielman de pwin. Se le lansman de nou nouvo website e dezieman, se lansman enn nouvo platform pou lazenes morisienn ki nou, nou apel li Yo Young Orange. Alor, antan ke lider di MSM, mo ena le gran plezir anons zot lamiz an operasion de nou sit web New Look, www.msmparty.com. Alor, mo repet zot le sit, se www.msmparty.com. Se avan tou enn platform demokratik kot tou dimoun pou ena so mo a dir. Enn platform ki mo swete li pou dinamik. Enn sit web ki pou enn outi interaktif, ki pou osi demontre bann vre valer di MSM. E mo tenir kont sirtou de lasitiasion politik aktiel, kot nou ena de dirizan, le Premie Minis, ki diriz le Parti Travayis e ki form gouvernman. De lot kote, enn ansien parti de lopozision, MMM, avek Paul Bérenger kom ansien lider de lopozision, ki finn azir dan enn fason totalman antidemokratik. E ki anplis, kan nou pe get zot konportman, e mo dir sa sirtou pou Paul Bérenger, lamanier ki li montre so intolerans, lamanier ki li montre ki li alerzik a bann kritik, ki kouma nou kone, dan enn pei demokratik, nou ena enn liberte dexpresion, lapres mem inn temwin ki bann insilt e ki bann kritik ki zot finn sibir de lapar de Paul Bérenger, kot li tret si dimoun pa bourik, zot isterik, oubien zot san konpran, oubien zot ninport, alor ki lesans mem de nou sistem, se lademokrasi, kot ou ena enn liberte dexpresion, me biensir, dan liberte dexpresion, ena sertenn limit. E sa, li reglemante par letik e li reglemante osi par lalwa. Donk, kifer mo dir sa? Parski pli ke zame, nou, nou le et enn ranpar kont ladiktatir. Nou le et enn lot platform, enn lot zouti ki permet a lapopilasion pou kapav exprim zot. E anmemtan, biensir, kan lepep pou exprim zot, nou le ki li enn zafer konstriktif. Nou swete ki nou gagn osi bann propozision, bann lide, parski nou pena monopol de lintelizans, nou. Pa kouma Bérenger ek Ramgoolam. Nou, nou ouver. Nou pe travay, nou pe reflesi, nou ena boukou bann kamarad, ikonpri komie bann kamarad ki'nn zwenn leparti se dernie tan ki nou'nn prezante ofisielman, zenn profesionel, kad, bann ki dan biznes, me osi ou trouv deryer mwa zordi avek mwa enn larme de bann zenn ki ena zot kontribision pou aporte. Donk, se pou sa ki mo dir, ki mo swete nou gagn bann lide, bann propozision, ikonpri osi bann kritik, hein. Dayer, kan mo pe koz demografi, li ve dir sa osi, ki nou osi, nou size, si ena dimoun trouve ki ena bann mankman a nou nivo, ki zot exprim zot, ki zot dir nou. E nou pou fer tou pou nou kapav kontigne prezerv bann valer demokratik ki nou pei finn zwir. Ena, kouma mo dir, enn paz pou bann zenn avek lekip Yo. E la osi, mo fer enn lapel la, sirtou lazenes. Parski lazenes, bien, louti informatik, li vinn parey, kouma dir, pou zot, enn plim. Hein? Zordi, kan nou koz linformatik, li parey, kouma dir, enn plim. Lazenes, nou kone ki manier zot kominike, e zot ena bann lide, e nou le ki zot fer nou bann propozision, nou le ki zot dir nou zot aspirasion, ki zot atann de nou, dan enn gouvernman. E sa sit web la, li pou ena osi bann lartik dinformasion ki pou adres li a tou bann akter de nou sosiete, a tou dimoun. Politik, se enn zafer, me li pa pou zis politik. Li pou konsern lavi de toulezour osi, bann size daktialite. E atraver bann ribrik ki nou pou ena, nou le osi ki, kan nou donn laparol a tout Lil Moris, ki zot kapav fer zot bann komanter. Depi plizier semenn, nou ena enn lekip zenes ki finn travay, dayer ki zot travay lor terin, ou mem lor bann rezo sosio. E azordi, kouma mo dir, se avek enn gran plezir, avek enn fierte, ki nou MSM, nou pe lans nou Young Orange, Yo. Mo bizin exprim mo satisfaksion kan mo trouv ki kantite zenn pe ader o MSM. Zot donn nou enn gran lankourazman. E dayer, se zot mem ki inkarn lespwar pou lavenir. E mo teni a salie sa linisiativ de nou lel zenn, bann kamarad ki travay toulezour, nou travay pou sa, kree sa nouvo sit. Kone, ti ena, an pasan, mo dir li, ti ena enn de komanter ki ti dir, kel koinsidans, kouma dir, nou ti'nn ferm nou sit ansam avek lezot ki ti'nn ferm zot sit. Me nou, ala, li la, nou'nn ferme. Se enn travay pou fer, nou le modernize, nou le bouz avek letan, e zot pou trouve ki kalite zouti nou'nn met, bann kamarad zenn inn met a la dispozision di parti, e ki manier li pou enn zouti osi kot nou kominik pli fasilman avek lepep e avek lazenes an partikilie. Donk, mo pena dout ki Yo, anmemtan, li pou ed nou pou fer sa travay politik di MSM, ki li lor terin, me ki li osi amenn a bann zenn pou reflesir e ena bann deba, ena bann diskision. E lor la, mo pou les nou kamarad Bobby, ki prezidan de lel zenn di MSM, pou kapav donn zot bann detay taler. Me mo redir enn kiksoz ki fondamantal. Ena enn gran danze ki pe get nou, avek de dimoun ki pe get zis zot lintere personel e ki le mizle bann platform ki exprim zot. Parmi sa bann platform la, ena lapres, me ena osi bann platform ki interaktif kot dimoun kapav exprim zot Donk, atraver bann rezo. Li tris sa. Ki bann dimoun ki koz gran gran koze, fer gran gran diskour, me kan zot azir e kan zot konport zot dan enn fason ki montre ki, kouma mo dir taler la, zot intoleran. Me nou, nou pa pou les anpes lepep koze. Okontrer, nou bizin promouvwar ki plis lepep koze. Dayer, mwa mem, ena bann kritik ki mwa mem mo gagne. Ena bann kritik ki adrese anver le MSM. Me se pa pou otan ki nou bizin sertennman nou reponn, nou explike, me nou bizin donn sa posibilite, nou bizin prezerv sa drwa, sa posibilite pou ki dimoun kapav exprim zot. E lazenes ena enn gran rol pou zwe ladan, pou nou kapav prezerv nou bann vre valer demokratik. Donk, ki ou dan MSM, ki ou pa dan MSM, ki ou ena enn lot lopinion politik, nou invit tou dimoun pou exprim zot lopinion, pou ki nou kapav kontribie pozitivman a bann lide, a enn deba, e nou, nou pa ranferme lor nou. Le MSM, kouma mo dir, nou ouver a tou bann propozision. E sertennman, ena bann tem ki tre porter pou lazenes. Bann tem, par exanp, kan mo koz la spor, nou kone ki manier le gouvernman pe vinn sanz le kad pou ki zordi kapav kominaliz le football. E pa zis, pa mwa ki dir sa, pa nou ki dir sa. Paul Bérenger ti la, kelke tan de sela dan Lasanble. PNQ ti adrese pou dir kouma li skandale ki Navin Ramgoolam zordi pe al rekominaliz football. Ledikasion tersier, ledikasion an zeneral, me ledikasion tersier an partikilie. Sa skandal ki pe kontigne, ki yer, parey, Bérenger ti pe denonse. Zordi, li nepli trouve, li nepli tande. Mo krwar li kapav dir li nepli reflesi osi. Le size de lanvironnman, kot boukou zenn konserne, e mo kontan ki nou, antouka, nou pe pran sa kom enn priorite osi pou le parti. Parski nou later, nou pei, li samem nou lakaz. Donk, nou bizin enn lord, nou bizin enn proprete, nou bizin enn bon lanvironnman e nou pa bizin detrir nou lakaz. Problem somaz ki konsern direkteman lazenes, komie bann zenn ki diplome, ki ena kalifikasion, ki zordi pa pe trouv enn lalimier, zot dan enn tinel, me li nwar. E zot pa mem kone kot zot pe ale dan sa tinel la. E ena sertennman pou fini avan zot letan, lamanier ki sa pei la pe dirize. Bann nouvo sekter, mo kapav ale koumsa, hein, enn pake tem ki sirtou, donk, pou interes lazenes. Donk, mo lapel a tout lapopilasion, a tou bann zenn, ki zot kontribie plennman, zot partisipe, zot exprim zot, e mo pena absoliman okenn dout ki sa pou ed nou osi a prepar nou pou kapav fasonn Lil Moris de demin. Vwala seki mo ti ena pou dir. Mo pas laparol a kamarad Bobby, donk le prezidan de Lel Zenn.